Pini Kajir Ronghangpi aklam Bakreng Ingti arong amekar Dhoniram Rongpi asopi amen pen Mirso Hemtap Karbi Choran aboha kangpupon. Lanka pen vangbom lang kepon atruck Diphu along ahir ingtangrak pen kachingkoi. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini niphai 24 Phre achiklo Kajir Ronghangpi aklam Kohora Bakreng Ingti arong amekar Dhoniram Rongpi asopi Bong Mirso Rongpipi amen pen Mirso Hemtap Karbi Choran aboha ingpupon-iklo. Labangso kangpupon along alohi aman pen nangchetongdun Sar Swapon Nath, President Journalist, Horiram Ingti, Secretary Rongmongve LMP, Gulap Sing Ingti, Bakreng Ingti GB, Sar Ramesh Tokbi, Ingleng Pothar GB, Sar Dhon Sing Ingti, Sem Ingti GB, Sangpi Manai Kramsapi, Owner Kramsa Rock Garden, Sar Raju Borgohain, Forest Department Manager, Sar Chandra Rongpi, rong pen saru chetongdun Sar Pranson Bey, Ronghang Sar Abakreng Ingti. Pini labangso Mirso Hemtap Karbi Choran aboha kangpupon mesen pensi chunpon-iklo. Mirso Hemtap Choran aboha along kelongponji ason amung, phak-ok kemung lapen phak-ok kephi, vo-ok kemung lapen vo-ok kephi, lang-ok kemung lapen lang-ok kephi, hanthu mehek kangmoi ahan lapen hanserong ahan manthu kangthu lapen langdung achatni asap sa kejun ason amung, bara ke-u lapen bara ahim, bara asang aduk ajorpan ta longpon-ikji. Rongjangphong pen Robison Timung, Inglongkiri abirta. Mesen pensi ingpupon longlo kedi. Ta chorolo. Tangte lapu netum hasitame ako arjubon thula. Lasi nangthannon tha labangso Mirso Hemtap pu labangso ahotel nanglitum kangpu aphuthak je labangso hotel along kopipi ason amungsi ladak choran aboha patangdetlo pusi lasi kecho ason loklo ladak abangke lasi kopi ason pensi ladak kecho ason longponji. Kemung longpon-ikji lapen pini ok kemung lapen kangmoi ahan, pini menthu kangthu, la Karbi traditional item an ke mane nelitum ke longpon-etpo. Je kopine pri langdung achatni punon ba langdung achatni di. Lapen ako phak-ok kephi lapuson ta doi kedi. Do, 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 do. Oh, tangte la kopine Karbi choboche ba kethak kephir ahin sitame pini ladak Karbi apindeng apiri ta lapuson dak ta longpon-ikji ma? Non mat ke nelitum bi-ik lang sitame laso akam abang nelitum kebiponji aphan chesiklo. Si non kekhuli pen pini 24 pini October la pini nelitum kekhuli laso arni pen abang nelitum lahai abang bipon-ik lang. Sitame pijo pijo pen October, December achiklo pen abang masi mane nelitum lahai akam abang kebi-ikji. Ya, klem-ik phitpo nanglitum di. Tangte ako dothulang la nephan sitame ako arjupon thulang. Tangte ne nangli ke nat pensi labang dak nangkachetongdun-iklo nangli rong. Kardom, neli rong amen ke Chinthong Tokbi, Ingle Pothar, Kohora adung head-iklo. Neli men le Moina Kramsapi, neli mena ta lasonsi chingpuponlo Kramsa Rock Garden. Nanglitum mena arjulong tahaiji. Lasi neli ta lason thakthak si opening lo, neli abang ningkan hini pleng tangmik-etlo. Lasi neli ning aronglo pu-ik sitame ilitum Kaziranga adung head kedo pen la-an arni Karbi atum lahai avarsai cho-endun thekthe. Bonsitame non lahai avarsai cho-endun thek apot neli-ik aphan ta ansose choro parlo lapen mo arni kevang sitame ansose meponpo pusi neli ahin pen ta alangliphan akhaponlo. Lasi pini neli ladak nangthekdun long pen ning arongpik anlo. Athema lason akelang me mane arleng di, arleng ahem, hemtap oila bang mane bang ko-anlo ne ladak pirthe adang pen nangkehumri atum dak nangtheklongpo ilitum arleng a-tradition culture. Lasi ning aronglo, lasi kecho kejun ahormu ansose bang aphan paklangpon thekji aphansi neli ta bor-iponlo pen alanglitum ta lason thakthak si bor-ipon apot chorolo, ansose future ta kemesenji aphan neli ahin pen ta arnam ahirjume hangponlo. Kardom. Pini Phre 24 arni Lanka pen vangbom a-truck kachingkoi. Truck along Ren pu alang abong vanbom ahutsi Diphu Rongkhelan alongsi kachingkoi. A-truck anong AS02 AC Birta kelongdun ateng pen ke truck kachingkoi ahir kangtang rak ajok back axle ta hinodaklo puta birta longpon. Diphu pen Inglong Kiri abirta. তো মই লংকাৰ পৰা আহি আছিলে, এতিয়া ডিফু, জেগাৰ নামটো কি আছিলে এইটো আমাৰ? ৰংখেলাম। ৰংখেলাম। ৰংখেলামতে আমাৰ চকাটো ওলাই গৈছে। তাৰপিছত ওলোৱাৰ পিছতো গাড়ী পাল্টি মাৰি দিলে। হোৱা নাই? মানুহটো একো হোৱা নাই, মই অকলে আছোঁ। বেলেগ গাড়ীটো একো হোৱা নাই? নাই, একো হোৱা নাই। Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.